tiar nami. Ina marhiti ang mo ninang hon dina pangalap padu pasu-pasu pada wasare beon. Ima di anak dohot di parumai nami sian bagas joron itu kata. Di bagasan di amang, di bagasan partikenon, di ala nilas nerohanami. Marhiti di akka uning-uningan mo. Asa anggir sahat di akka pangiduan nami, sahat nang akka sompa, sahat nang akka dua-dua nami, di pangiduan nami itu apa boleh jadi asa hamuma napa satu. Atau di sila di amang. Ditaringon dina bobo dina boratiar ima hatana los ima nadidokna songon ima abang pada nabi. Sama tutu songon hatana tutu. Asa bisa matanya report tak mata di bulan. Saya itu mah tutu di hamu Arab nama Masari. Jangan buru nama orang tua. Matu. Jadi apa di mana sum kami? Tundi arong marhujul budi tiap kalau tersedero. Asal arong majujur di anak majujur di boru di saru di sana dia pun tak kasih jauh-jauh tu. Asa martanya matok kita tomat tadi mata asa totong di ramodi dan mulai sana muka satu dengan ujungi anak ini hohom mencerita setokin nama soalnya mah parduri sok informasi Ya. Asa hot selalu pada akan dokter nami hot nang kata bercongjong nami perjolo majo adu-adu kamu tu sahala di depong nami tandu mobil mana mangko parhame di rajai marga turnip mau lihatnya kami majalah horas asa agian tumbonan saluhut dari kaulaun nanang si ulun nami asa baik kamu majo aduh nami tu habonaran ni hutaun. Mau lihat gabe jala horas asahot nang diangka adu nami. Alasian amat tadi bata do nama nompo saluhut nana adong di pangisi di tanon suang-suang ini manang diangka jalma dia kena manggulmin. Adu koma tu amat di bata. Di hamu amang pada nami di baga seperti kenon nih. Di nanaing dia karena berterhame maradupun dihame di monasu sarung narapno dia karena mardonga tubuh asa adong dosong dia kepadohan ina tua-tua asa artinya dia bulan di hari si bahasa ada bulan asa marmula dona uli marmula dona ringgan di nanaing manor terhame baik kamu mah tidak mula-mula dihame. Mau lihat bantu tu abang pada nabi dunga hot pengen dan mula gabe mula horas di batu pahamu. Asa angin bali bagasan dia kasopan nami marano pada mata di bata. Tarlu mobil manang dia kasopan nami tu mata raja suang-suang ni manang kinata sorry pada. Ati adong dia kena marhujulo budi. Dia ka pakation nami. Marhujulo budi nang dia ka perjojong nami saluka. Asa hot mabe kamu gondang sompa tu mata di bata. Rap tu mata raja suang-suang ni manang sorry pada.
foto penaroha di naik merliak mahita. Asa namanya kedua dangadong palo alo diak kadus di roha. Molo tung songoni pe diak kadus buatan lihat gawe hitam lihat horas. Asih rohani Tuhan sema masuk-masuk di hitam di angka naung tinopana. Atau di silani abang perdinami. Di bagasa pagkakita naik membuat di namar lihat gawe mahami. Asa baik kamu mah godang lihat.
akan nomor doa tubuh suang ini manang dira jadi boru bere dan ibe bere asa apa kamu mah gondang sisa darohaino. Warni halak batak alai manang na buhama tutui bui bertemu hamuna guar pehira guarni halak dawa alai da ingana muda pe dawo antara huta gintang si manido dohon si dimpuan dilas ni rohanami di partikeno terlumuna asat diri di anakku siap budan Paromeku siap budan, hamuna dua sama-sama siap budan. Mangido tu hamuna, hahotok kamuna maro matang kamuna ibaga salas ni roha. Ingot tamuna hata di partitai dohon, di perjanjian muna, manang di pertukulan na yari no sabtu. Ami, siya natorasmu, kasahatu silas ni roha nami. Inang mamu karuma tanggana baru hamura dalam hukatu pahita dari son ima songon musikta bolo songon dia penon nalau si pasahatokku mana ngaka abangmu do aka angin dohot aka opungmu las marohamuna ate di masahatnya hatakku tu paromai tu anakku siap budan nah jadi emang promosi nabi ala nunga jong di zona na komnami dong parmen nani. Na baru na paso-paso siya jorong itu hati. Paham na jo, hasa-hata ni sila sinirho nami, tu anak nami siya pudanong do parmen nami siya. Baik naman.
bedamang ma godang sampai no.
Kata di situ tua madohonon nami makuling na kita gading hawanak palu-paluna molo petung songonina boy hupasahat tami songon durung muna pelehonong muna tujoron itu hani debatama namang gobi dia kamasuk-masuk asawar husi johami do tonton nami do inang bol nami baik jo itu dina husi pusipinon. Iya, baik kamu pamitan nak, baik kamu pamitan nak. Oh, baik kamu. Ini itu perjawa. Perjawa, pengi perjawa do. Iya do, baik pamitan. Bidadohan na biasana diulota akan ang satu. Jadi mau lihat di hamuna anak kon nami parumahan nami hela nami doho buru nami songori doho akapahopu nami inajong tok kita isoni pembunia lamanom di bagasalas ni rohamuna ng marhasohotan ima ana siap pudanon doho parumahan siap pudanon berencana rohamuna dia kama benadengkan di ulau sadarion ima khusus sian anak doh parumain boru dohot hela lasroh nami disi budi tangkapi hamuna na ipek kamuna songoni hagi matuduh hanok kudulun darion kutabana kapacarian di hamuna sehat-sehat tamuna asangkia matuduh kudulo kamu dapat apa lomak kuturuan dapotan miap buat natio. Marhitio nak kia matutu biar daya puluh somuna tio eda potong muna. Setam bawa kada lepas harian dia muna hanok kejulun niato. Jadi kalau mau sama sendiri matok mau lihat teguran dia muna saluna anak boru hela doh parumain. Jadi me permusin nami. Asal martor ringan kami satokin beda musano pas dihami. Baik, masuk ke sini. Aku dah